kotoa. Te ke ala maʻu e ngaahi talanoa ko eni he Friendly Island Books of Tonga. Ngaahi tohi kuo tātānaki ʻe he hoa ʻa e tangataʻeiki faifekau, Heleni Taliai. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu he ngāue ko eni kuo mau ikuna. Hangē pē ko e lotu kuo mau kamata ʻaki, ta toka heni e efoefo ʻo e kau mamahi ho kosipeli. Lava e fānau ni ka mau hokohoko atu. ʻE tauhi pē mo fakatuʻi mai ʻaho, maʻa e tama pilinisi. Maʻa e fatongia ʻaho ni, maʻa e High Command Australia. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE ko e lau kakato ia ʻe ouau e pongipongi ni, te mau hoko atu mautolu ki he maka hoko ki he ʻatā siʻi. Ki ʻatā siʻi, ʻa ia te mau muimui atu ʻi he meʻalele ʻo e tama pilinisi Kalauni. Ko e taumuʻa te mau ʻi ʻatā siʻi he pongipongi ni. ʻIo. Polokalama ia ʻo e pongipongi ni. Ko e polokalama makehe, malava ke tau fakaʻinasi ai. Pehē foki kiate kinautolu kuo nau kelekele ʻaki e fonua ʻi Tonga, ʻa ʻenau ngāue fakamisinale ʻo meʻa maama ʻo e lotu. Vahe atu ʻa e fakalāngilangi ʻo e pongipongi ni. Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea ki he Taʻahine Princess Kalauni, Princess Sinaitakala Tukuʻaho. Ko e polokalama makehe ʻo e pongipongi ni, ko hono fakaʻilongaʻi e ngaahi feituʻu fakahisitōlia mo hono tatala e ngaahi maka fakamanatu. ʻA ia ʻoku hokohoko atu ai pē, hangē ko ena ʻoku fakaongo atu ʻanenai ange. Mau feinga pē homau lelei taha ke mau kau atu he ngaahi polokalama ʻo e kātoanga mahuʻinga pea fakahisitōlia ʻi he fonua. Ka ko e taʻu 100 ʻo e lotu kuo hake ki he fonua mo hotau puleʻanga. Pea maamangia ai. Maamangia ai hotau kātoa. Pea ʻinasi ai ʻa e ngaahi fale ʻo e lotu. Ka ngaahi fale ʻo e ngaahi fāmili. Ko ʻetau kau fakataha. Nautolu mei he ʻotu muli na. Nautolu mei he ʻotu muli na ʻoku nau tufa mai ʻa e maama ʻo e kosipeli ʻi he fonua. Pongipongi ni mau muimui atu ʻi he Tama Pilinisi Kalauni. Kau fakataha atu mo e High Commissioner ʻAositelēlia. Kau mai High Commissioner mei Aotearoa. Pea ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, Sir kinautolu, ʻa e kau fakafofonga ʻi he ngaahi fonua ʻo e kau faifekau pāloki, fakafofonga konifelenisi ko eni 102. Ke fakakakato ʻa e ngaahi ʻēlia ko eni. Ko e maka fakamanatu ʻi ʻAtatasiʻi. Hangē ko ia ko e ngaahi puipuituʻa ʻoku tau fanongoa muimui ʻi he fonua. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi ʻēlia mavahe tau malava ke tau muimui ki ai. Ko e lotu faka-Kalisitiane ʻe hangē ko ʻetau ʻuhinga ni, ʻe lava ke mafola ia ki ʻAtatā. ʻE lava ke mafola ia ki ʻAtatā. Pea ko ʻemau fononga ko eni ki ʻAtatasiʻi. ʻA ia ko ʻAtatā foki, ʻa ia ko e Poʻu Tonga pea ki hingoa ia ʻo taupotu mai, ʻa e ʻuluaki laka atu ki ai. ʻA e maama ʻo e ongoongolelei. ʻE heni e tūʻuta ko ia ʻi he fakahiku. ʻO koloaʻia ai ʻa e kāinga ʻi ʻAtatā. Pea, ʻa ia ko ʻenau fiefia ke talitali mo fokotuʻu ʻa e maka ko eni, ke nau hiki fonua mai koeʻuhi ko e pā ʻa Pungafe. Pea, nau ke nau fetukutuku mai ki ʻAtatasiʻi. ʻA ia ko e anga fakanofonofo ko ia hotau fonua, hangē ʻa ʻAtatasiʻi, ko e kolo fakamuimuitaha ia. Kolo fakamuimuitaha ia ʻi Tongatapu. Pehē ange ʻa Pango ʻi ʻEua, ka ko ʻAtatasiʻi ʻi Tongatapu. ʻA ia ko e fetukutuku mai, langa ko ʻenau ngaahi fale mafuʻanga, ʻa ia ko ʻenau fale lotu. Koloa, fakakoloa kinautolu ʻi he taʻu ʻo e lotu, ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. ʻA ia ko e ngaahi ʻēlia ke fai ki ai e muimui ʻi he polokalama ʻa e konifelenisi. Ke fakaʻilongaʻi e ngaahi feituʻu fakahisitōlia, pea mo hono tatala e ngaahi maka fakamanatu. Kau hoko atu ki ʻAtatasiʻi. ʻA ia ko e maka fakamanatu ko ia ʻi he Saione senituli, fakamanatu senituli ʻuluaki ʻo e lotu. Naʻe hiki ai ʻa e hingoa ʻo e kau ngāue fakamisinale. Naʻe hiki ai ʻa e hingoa ʻo e kau ngāue fakamisinale. ʻA ia ko nautolu ia naʻa nau ʻomi ʻa e lotu. Pea nautolu ia ʻoku kelekele atu ʻa e fonua ʻi he ʻaho. ʻA ia foki ʻa e talanoa mālie ki Foʻu. ʻA ia ko ʻemau hoko mei ʻAtatasiʻi, ʻoku hoko atu ai pē he ngaahi kolo, ʻi he kolo siʻi ʻi Foʻu. Pea mei Foʻu leva ki he maka misinale ʻi Haʻatakatolo, mei Haʻatakatolo ki he maka hakeʻanga ʻo e lotu ʻi Haʻatafu. Ko e maka ʻo e sākalamēniti ʻi Haʻatakatolo, ʻe fakahoko pē ʻa e taloko, pea foki ʻi maka ko ia ʻa e ko e ngaahi ʻēlia lalahi ʻe fitu. Mau feinga ke mau muimui atu. Talanoa melie, talanoa mālie ʻo e pongipongi ni, ʻi he ngaahi feituʻu fakahisitōlia. Lava foki ʻanenai ki he fakaʻiki ʻo e hisitōlia ko eni, ʻo tohi ia ʻo fakatapui, fakatapui eni he ngaahi ʻaho ʻo e uike ko eni maliu atu, hono fakakoloa ʻe Heleni Taliai. Heleni Taliai. Sipeli Neliai, ko e kakai faifekau mālōlō, kakai ko e puleʻanga mālōlō, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tangataʻeiki, naʻa ne manako ʻaupito ke ne hanga ʻo hiki, pea tohi e ngaahi kolo fakahisitōlia ʻo e lotu. Ko ʻene ngaahi tohi, ko e fakatau atu ʻi he Fenty Island Bookshop Tonga, ʻi he fale tohi ʻo e Tonga. Ko e ngaahi tohi ko ia ʻoku talanoa ʻi he fetukuaki holo ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi he fonua, kamata mei he hake mai ko ia ʻa e lotu ʻo aʻu mai ki he taimi ʻo e fakatangaʻi ʻo e lotu mo e mavaeua, mo e mavahevahe ko ia ʻa e ngaahi fakavakava. ʻO aʻu mai ki he kau misinale, mo kinautolu ʻave ki ai koeʻuhi ko e mahuʻinga hisitōlia ʻo hotau tupuʻanga ni. Malava ke maʻu e ngaahi moʻui ko eni, naʻe momoi ia ʻe Helen Taliai ki he kakai palesiteni ʻo e Siasi, fakafofonga ko Fenisi Kakato, mo e Fale Alea Lotu ko Tokelau Maʻa. Naʻe foaki ʻa e seni tongi ʻe taha ki he sea ʻo e Fale Alea, Lord Vaea, fakafofonga ʻo e puleʻanga. Naʻe momoi ki Heʻene ʻAfio, ke fakafofonga e fonua ʻo tautolu. Ka ko kimoutolu ko ia ʻoku mou fie lau he ngaahi hisitōlia mo e tukufakaholo mo e tuʻu mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, pea ki he ngaahi fatongia naʻe hoko ʻi he fonua he kuonga ko ia, te ke ala maʻu eni ʻi he fale tongi ʻo e ʻOtu. ʻOku pehē ʻa e fakamafola ʻoku fakahoko atu ʻi he pongipongi lelei eni, ʻo naʻe tō mo kiʻi vai, kiʻi tauafu pē, ʻa e kiʻi vai ʻa e pongipongi ni, ʻo tau maʻu teuteu ko ia ki he fatongia tatala ʻo e longa e maka fakamanatu siʻi misinale ʻi Saione, ʻa e pongipongi, ka mau aʻu mai eni ki he tafaʻaki fakahihifo, ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki fakahihifo, ʻoku toka mālie pē ʻa e meʻa hono kātoa, fofonga lelei, fofonga ʻo e laʻā. Pea ʻoku fau ʻa e lau ʻa e hake, ʻi ʻa e lau mālie, fakataha mo e laʻā, pea ʻoku fai ʻo ngāue ʻo papaʻahi. Ko e talanoa mālie ki he lotu, ʻi heʻetau fehuʻi mo e tali, ko e lotu ko e fatongia totonu ʻo e tangata ki he ʻOtua. Ko ʻetau kau fakataha ʻi heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. ʻI he ngaahi ouau mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Taha foki e ngaahi koloa fakahisitōlia ʻi he ngaahi koloa ko eni hono fotu e ngaahi maka, ʻa ia ʻoku kau ai ʻa e ngaahi kolo naʻa ku lave ki ai ʻi ʻAtatasi, ʻi Foʻui, fononga ai pē ki Haʻatapu, kau ai ʻa Kanokupolu, Kolovai mo Haʻavakatolo, pea mo Nukuʻalofa foki. Fakafuofua foki heʻetau 1826, ʻaho 28 ʻo Sune, ʻa ia ko e ʻaneafi, ko ia ki ʻaneafi. Naʻe tūʻuta mai ai, naʻe laka mai ai ʻa e ongo faifekau, ko e ongo misinale eni, ʻo fakahaki kinaua pea tali ʻe he houʻeiki ʻo e vāhenga Hihifo, ʻa Meʻa, ʻa ʻAti, ʻa ia ko John Hutchinson, ʻo John Thomas, ʻi he ʻaho 28 ia ʻo Sune 1826. Mahino pē naʻe ʻi ai e ngaahi fatongia kehekehe. ʻA ia ko e kamataʻanga ia ʻo e lotu, ʻo e ngāue faka-Metotisi, mo e misiona ko ia kuo hake mai mo kinautolu ʻa e kau faifekau. Pea ko e talanoa ki Kanokupolu, mahino pē naʻe ʻi ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻo hanga ʻo talitali lelei, talitali fiefia ʻa e ʻIo. ongo misinale ko eni, kau fakataha atu, pea mo e maka ʻo fakamanatu ki he siasi mo e fonua. Mahino pē ʻa e ngaahi talanoa ki he tafaʻaki fakahihifo, ʻOsi. ʻa e ngaahi kolo ko eni ʻoku mau ʻOsi taha. ʻOsi taha. ʻI heʻene muimui atu ʻa e ngaahi maka kuo ʻosi fotu. ʻIo. Pea fakaʻilongaʻi ia ʻi he ʻaho ni ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Ko e ngaahi mita naʻe talanoa ko eni. Hangē ko ʻeku tau ongona ʻi he hake ʻa e lotu, mahino ko e ngaahi ʻēlia fakahisitōlia, pea kuo koloaʻia ai ʻa e fonua. Taha foki e meʻa ʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Fēnisi, ʻi he lotu senituli ʻo e pongipongi ni, ko e koloa ʻa Tonga, koloa ʻa Tonga, ʻa e ngaahi koloa fakahisitōlia ko eni, ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ngaahi ʻaho mahuʻinga. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku mau fakatauange pē, kau fakataha atu ʻi heʻetau fakamafola makehe ʻo e pongipongi ni. Feinga ke muimui atu e ngaahi fatongia kehekehe ʻo e lotu, tau kau fakataha ʻi he pongipongi fakakoloa ni. Mau feʻunga tonu atu he taimi ni mo Nukunuku. ʻIo. Nukunuku Kotopolo, ʻe mau, It's already closed, all of it. Muimui atu ʻi he tama Pilinisi Kalauni. Ko e mau kau atu he muimui folau ʻoku ʻatatasi. Hoko ai ʻa e fakakoloa ko eni. Ke mālō atu foki kiate kinautolu ʻoku nau fakatokonia ʻa e kau fakamafola. Malavalava ke kaukau atu ʻa hono fakafou atu, pea fakaʻilo atu ki he kakai ʻo e fonua ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku tau kau fakataha kimoutolu ʻi he ngaahi ʻaho. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he Potungāue MIA. ʻI he Potungāue MIA, ʻi he ngaahi ngāue fakalotofonua, ʻa e tokonia ʻoku fakaʻofa lahi. Fakaivia ʻetau Letiō 87.5 FM, kau fakataha ki heʻenau fakamafola ʻi he live streaming, ʻi heʻetau peesi Facebook, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Pea foki ki heʻetau YouTube, ʻoku ʻinasi ai ʻa e ngaahi lotofale ʻi he ʻotu Tonga ni, kae ʻumaʻā foki kinautolu ʻi he ʻotu muli ni. Fakamālō ki he kau fakafofonga Fale Alea, mo e ngaahi kōsili ʻo fili. Fakamālō lahi foki ki he Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Fatafehi Puloka. ʻIo. Ki he kōsilio. Fakamālō ki he Tongatapu Ua, Sēmisi Lafisika, kae ʻumaʻā e kōsilio. Tongatapu Ono, Fani Fituafe Fotu, mo e kōsilio. Tongatapu Fitu, Paula Piveni Piukala mo e kōsilio. Tongatapu Valu, Young Sisifā mo e kōsilio. Mālō ki Tongatapu Hiva, Semetito Moʻua mo e kōsilio. Pea ki Tongatapu 10, Kapelieli Mata mo e kōsilio. Haʻapai 12, Saimone Kapetaua Vuki mo e kōsilio. Pea ki Haʻapai 13, ʻEsafe Hema Lātū mo e kōsilio. Mālō lahi ki Vavaʻu 15, Toketā ʻAlani Tangitau mo e kōsilio. Pea ki he fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasike Lātū, mo e ʻōfisi ʻo e Vavaʻu 16. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa ʻOkusana Siu ʻAlaimoana Kefekau Tatafu, mei San Francisco, ʻAmelika. Ko e taha eni ʻi he ngaahi faingataʻaʻia, ka ʻoku ne loto ke ʻinasi fakataha pea mo hono fāmili ʻi heʻene manatu ʻofa ki he tangataʻeiki faifekau ko eni tatau ki he paʻanga, faifekau Siaosi Hapato Taiva. Pea foki ki he tokotaha mei San Francisco, ʻAmelika ai pē, Baby ʻAmato Junior, ʻi he ʻapi ko Penieli. Kau fakataha atu Toketā Leipasi ʻo e Mīsone, feinga ke tokoniʻi e kakai ʻo e fonua, kae ʻumaʻā foki. Kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu mei Tongatapu Ua. Ko e fakamālō ʻoku fakahoko kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokonia ʻetau fakamafola ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ʻoku tau aʻu mai ai e konifelenisi ki Hihifo. Aʻu mai ki Hihifo ʻi he pongipongi ni, mau laka mai eni ki Masilamea. ʻA ia ko e ngataʻanga ia ʻo e kolo. Ka mau hū atu ki ʻAtatasi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e hā mai ʻa e fonua, ʻa ia ko e ʻoku mou Tonga meaʻi. ʻI he ngaahi fale nofo ko Silaka, Silaka. Pea foki ʻenau ngaahi konga kelekele ʻoku nau ʻinasi ai. Kau fakataha atu mo honau falelotu, pea foki ʻapi ʻa e faifekau, kuo ʻosi fakakoloa ʻaki ʻa e kolo ko eni. Ko ia fiefia ke kei fakamālōʻia ʻa kinautolu ko ia. Welcome. Good morning. Thank you, thank you. Welcome, welcome. Just very quick stops today. Senituli ua ʻo e lotu, taʻu 826, 2026. Ko e meʻa ʻe tēpū, tali kitautolu ʻa e ʻOtua. Falelotu, Kauala ʻo e Kovinānite, Siasi Uēsiliana Tautaiano Tonga, Matatā Siti. Huufi ʻe Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Tāpuakiʻi ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Fale nofoʻanga faifekau. Fuakava ki he ʻOtua. Tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki Palesiteni. Faifekau Salesi Piuleini Hafoka, Tētota Lōpeti Halapio Fuimaono. Tufunga ʻo e falelotu, Paula Peu mo Tēkina Moana. Tufunga ʻo e fale nofoʻanga, Lomalangi Folau Hola. Tufunga ʻo e Siasi, Lisa Folau. Sekelitali ʻo e Siasi, Koloniasi Folau. Maka ʻo niu fakamanatu ai mo ʻenau siʻi hiki mai mei motu, ʻo mai ʻo nofo mai ki he tofiʻa ʻo ʻAta. Fakamālō atu ʻaupito, tau lotu. ʻOtua Māfimafi. ʻI he kāinga ko eni naʻe tuli mai he peau mo e tsunami. Mo ʻenau kiʻi ʻapi mo homau nofoʻanga. Nau ō mai ʻo hangē ko e lau ki haʻa ʻIsileli. Kauala mai ai pē Kovinānite mei motu. ʻI he tahi mo e vaha. Fakafetaʻi naʻe talitali kinautolu ʻe ʻAta. ʻO hangē ki he konga fonua ko eni. Ke nau hake mātuʻu mai ki ai. Ke ō mai pē ʻo tauhi e lotu. ʻOku ou fakamanatu fakataha ʻa kinautolu ko e ngaahi tamai mo e fanga kui naʻe tauhi lotu ʻi motu. ʻI ai e toʻu tangata foʻou ʻi ʻAtatasi. ʻOku ou kole ke tāpuaki mai ke hoko atu ʻenau tauhi lotu. Fakamanatu ʻoku mau fai he senituli ua ko eni. Tāpuaki mai ʻa e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Maʻa kimautolu kotoa pē, ngaahi fatongia ʻo eni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kau kakato ia ʻa e ouau, tatala atu ʻo mai maka. Mei ʻAtatasi, ʻa ia ko e falelotu kauala ʻo e Kovinānite, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi ʻAtatasi. Hangē ko ia naʻe meʻa ki he tangataʻeiki palesiteni. Naʻe huufi ʻe Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho, Pea tāpuakiʻi e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtioʻi. Fakataha mo e fale nofoʻanga faifekau, fuakava ki he ʻOtua. Tāpuakiʻi e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e faifekau ʻo e vāhenga, Faifekau Sālesi Iuleni Hafoka. Setuata Lahi, Lōpeti ʻAlapio Fuimaono. Tufunga ʻo e falelotu, Faifekau Paula Peu ʻo e Tēkina ʻi Moana. Tufunga ʻo e fale nofoʻanga, Kamulangi Folauhola. Pehē foki ki he tufunga ʻo e Siasi, Misala Folau. Ko e Sekelitali ʻo e Siasi, ko Liniasi Folau, ʻi he taʻu 2025, 2026 ko Uatekini Folau. Setuata Tauhi, Simione Tuʻivai. Ko e ngaahi maʻu lakanga, maʻa kinautolu ʻi he falelotu foʻou, ʻa e Kulufi, kau fakataha ki he nofoʻanga. Naʻa nau fiefia ke talitali lelei, talitali fiefia. Princess Kalauni, taʻahine Princess Kalauni, Princess Sinaitakala Tukuʻaho. Hoko mai ai pē ʻa e fononga. Hoko mai ai pē ʻa e fononga ki Moʻui, ki Kolosiʻi, ʻa ia ʻoku mau muimui fononga atu ai pē ki he ngaahi Saliote Mīsini, ʻoku fai ai ʻa e fononga mei Nukuʻalofa. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻe fakatefito atu ia mei he Lausiʻi. ʻA ia ko e tatala e ngaahi maka ko eni, malava pē tatala e ngaahi maka. ʻOku hoko atu ai pē ia ki he ngaahi fatongia kehekehe ʻo e vahefonua, ka ko e tafaʻaki fakahihifo. Tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga ngāue mei he Muifonua ʻi Kolovai, ko Faifekau Samisoni Tuiaki, ʻa ia ʻoku kau fakataha mo e Siasi, ʻi he talitali lelei. ʻO mai ki he lolo pāongo ki Hihifo. Maʻu lelei ai ʻa e tēniti. Kau mai kinautolu mei he vāhenga ni, mau kau fakataha atu. Ko ia ko e teuteu tatala ʻa e Hūfanga he fakatapu. Kau pē ʻa vahaʻa he tali lotu. Pea ʻomai ke kiʻi ʻapi ko eni ʻo fakahingoa ko Kolosi. Mahalo ko Vahaʻi naʻa ne fuofua ngāueʻaki e lea kolosi ʻo taʻu kotoa. Ko e anga ia ka foʻi ʻa e kolosi ia ko Kolosi. Ka ko e maka ko eni ko e fakamanatu ʻa e tali lotu, ko e tauhi ʻe Vahaʻi, tauhi ʻa e kau ʻIsileli, ʻa e nau nofo ʻi he tau ʻa mai. Kole pē ke ʻama ke tatala ke muʻa e When the first missionary came, they were under the sheep. And this is the last one of his society. So he gave them his property and looked after them for some time. The chief of this village named this place Cross. But mistakenly, they call it Colossi City, Colossi, eh? So this, we're here to give honor to what Vahaʻi has done. Ko e maka fakamanatu ʻo e tuʻunga ʻapi, ʻo e tuʻunga fale naʻe foaki ʻe ʻEiki Nōpele Vahaʻi ke hūfanga ki ai e ongo faifekau misinale, ko Misa Sione Tōmasi, ko Misa Sione Hasione, mo hona ongo fāmili, ʻi he ngaahi faingataʻa naʻe hoko ʻi Hihifo Tongatapu, 1826, 2026. ʻOku ʻiloa e ʻapi hūfanga ni ko Kolosiʻi, ko hono fakaʻuhinga ia e vahaʻi mo e kāinga naʻe lea Kolosiʻi. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu. ʻI ai pē ha kakai naʻa nau tali lotu. Muʻomuʻa ai e faingamālie ko eni ʻa e ʻEiki Maʻu Tofiʻa, ʻEiki Nōpele ko Vahaʻi. Naʻe feʻaveʻaki holo e lotu mo e kosipeli kae ʻumaʻā e kau misinale ʻi Hihifo ni. Ka naʻe ʻi ai e faingamālie tali lotu ʻo Vahaʻi, ʻo ʻoange ai e kiʻi ʻapi ko eni, ke nau hūfanga mai ki ai. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻi he ʻaho ni. Tangata Pilinisi Kalauni eni kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Kuo afe mai e fononga ʻi he senituli ua. Fai e fakamālō kia Vahaʻi kae ʻumaʻā hono kāinga. Naʻe ʻi ai e Kolosiʻi ʻi Hihifo ni, ʻo malu ai ʻa e lotu pea mo e kosipeli. Tāpuekina mai e fale ʻo Vahaʻi kae ʻumaʻā Poʻui. Uike lotu eni kae ʻumaʻā e kāinga. Nau tauhi e koloa ko eni ko e fakamanatu ʻo kinautolu ʻa e fale hūfanga ko e kolosi, ʻe fakamalumalu ai e kosipeli mei he ʻaho ni ʻo fai ʻo taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo pea ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mau ʻamanaki pē ʻoku autaki lelei atu ʻa e fakavaʻa ni mei he ʻapi ko Kolosiʻi. Hangē ko ia kuo ongo ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, ko e fatongia ʻo e pongipongi ni, naʻe talitali lelei pē ia ʻe Vahaʻi pea mo e kakai ʻo e Lolo Pango ʻa e lotu. Pea fakahingoa e ʻapi ko eni naʻe nofo mai ki ai ko e Kolosi. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku tau taʻimālie ai ʻi he maka fakamanatu, tuʻunga ʻapi mo e tuʻunga fale. Naʻe foaki ʻe ʻEiki Nōpele Vahaʻi ke hūfanga ki ai ʻa e ongo faifekau misinale, Misa Sione Tōmasi, Misa Sione Hudson, ʻo nau ongo fāmili mei he ngaahi faingataʻa naʻe hoko ʻi Hihifo Tongatapu. Mei he taʻu 1826 ki he taʻu 2026 ko e ʻaho ni ia. ʻA ia ʻoku ʻiloa ʻa e ʻapi hūfanga ni ko Kolosiʻi ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ko e anga ia hono fakatonga ʻo e ʻapi ko Kolosi. Ko ʻetau siʻi koloa ia pē, ʻi he ngaahi koloa lelei, tau kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho. Hoko mai ai e fononga, muimui mai mei Kolosiʻi ʻi Foʻui, maka ʻo e misinale ʻi Haʻavakatolo. Mau aʻu mai eni ki Haʻavakatolo. Kuo ʻosi maʻu mālie mai kāinga. Mei he falelotu pē. Ready? Come on. Kae monūʻia ʻa e kosipeli ʻi fale houʻeiki. Ka ko e ʻaho meʻa eni. ʻE talanoa e kāinga ʻoku nau tauhi naʻe ʻomai ʻaho meʻa ʻa e ongo misinale. Ka ko e ʻuhinga ia e pua ko Fanongo Talanoa, ko e fanongo talanoa e fuʻu pua. ʻE femeʻaʻaki ʻaho meʻa mo ʻene laumālie lelei ki he lotu, ki he lotu ʻa Vakatolo mo hono kakai. Ka ʻi heni ʻuhi ke fakamanatu ʻa e kiʻi koloa ʻaho meʻa ʻe kamata hono kāinga. Ke tauhi ʻaki ʻa e fakamanatu ʻaki e senituli ua. Mo e ʻofa lotu naʻe fai ʻaho meʻa. Tau kei tuʻu holo ʻaki mai ai tasi. Tau foki mai ki ʻapi ko e foki mai, ko e meʻa mai ki ho kāinga. ʻO fai ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻA e tatala pē ʻa e fakamanatu, pea fai leva ʻetau kiʻi lotu. ʻI he 1826 ne tūʻuta mai ki Tonga ha kulupu e kau misinale, Tōmasi mo Hasione. Pea fokotuʻu ʻenau misiona ʻi Kolovai. Pea kau tūʻuta e fakafeʻātungia kia kinautolu, naʻe ʻikai ke nau ongoʻi malu ai. 1828 naʻe ʻalu leva e houʻeiki ʻe toko tolu ko Haʻameʻa, ko Haʻavakatolo, ko Haʻaʻihofoʻui, mo Teukava. ʻI lalo ʻakau ko eni ko e fuʻu pua Tonga. ʻA ia ʻoku fakamanatu ʻaki ʻa e pua ko Fanongo Talanoa. ʻI heʻenau aleaʻi ai ha founga ke haofi ʻa e ongo misinale mo hona fāmili, koeʻuhi ko e meʻa kuo hoko. Naʻe lava ʻenau loto toʻa mo ngāue fakataha ke holatakiʻi ʻa e ongo fāmili ni mei Kolovai. ʻI he malu ʻo e pō, ka nau hūfanga ki Foʻui, ke mei ai ʻa e fakafolau kinautolu ki Kolomotuʻa. Talitali lelei kinautolu ʻe heʻene ʻAfio ko Aleamotuʻa. Pea ne foaki ʻa Haʻameʻa ʻa e konga kelekele matāfanga. Pea ne fakahā ʻa Haʻameʻa ʻene tukupā ke ne fekumi ki he uho ʻo e lotu faka-Kalisitiane. ʻI he kelekele ni, kelekele tupuʻa ia ʻoku ʻiloa ko Vakuho, ʻakeʻanga e folau ki Kolomotuʻa, ʻoku ʻiloa e matātahi e fanga ko ʻAlofakelotu. Ko e ngāue loto toʻa ko eni naʻe tokoni lahi ki hono fakamamaʻu ʻa e moʻui mo e kahaʻu e tui faka-Kalisitiane ʻi Tonga. Kae toe fokotuʻu ai mo e tukufakaholo ʻa Haʻameʻa, ʻe tāpuaki ki he loto fale ʻo Haʻameʻa, ko e fale ʻo e Tuʻi ʻo Tonga ʻi he lolotonga ni. ʻI he fale ʻo Haʻameʻa ʻi he ʻaho ni, fakalāngilangiʻi ʻe Haʻavakatolo e hisitōlia mahuʻinga ko eni, ko ha kolo makatuʻunga ʻi he tui faka-Kalisitiane pē taha. Ngāue tokoni mo e ngāue fakataha mai lelei ʻa e kakai. Tuʻa Māfimafi. Pua eni ko Fanongo Talanoa. Fakafetaʻi. Naʻe alealea heni ʻa e houʻeiki ke ʻoua naʻa taʻetokangaʻi. Fakafetaʻi. Kae tauhi e kosipeli. Ke naʻe fēfē ʻa e tūkunga e ʻaho ko ia? Fakafetaʻi naʻe ʻi ai ʻa Haʻameʻa. Haʻameʻa naʻa ne fakahaofi e lotu. Ke naʻa nau mahuʻingaʻia ʻi he ngāue naʻe fai ʻe he kau misinale. Ko e kiʻi kafeʻanga eni ko Fanongo Talanoa, ke femeʻaʻaki ʻa e houʻeiki, ke fēfē hano haofaki ʻo e kau misinale. Fakafetaʻi. Ko e ʻave pē ki Kolosiʻi, ki ʻAhofoʻui, ki Movai. Fakafetaʻi. Ka ko eni naʻe fai e tuʻutuʻuni ke fakahaofi e misinale. Ka ne lahi ange ʻenau poupou ki ʻAtā, pehē pe ʻoku fēfē. ʻOku fēfē tuʻu, naʻe efuefu ʻaki ai e kau misinale. Ka naʻa nau loto lahi ke nau tuʻu mai e kosipeli ʻo fakahaofi. Ka ko e kiʻi Fanongo Talanoa naʻe fai ʻi ʻapi ni. Tāpuaki mai e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Taʻahine Palesiteni. Hakohako eni ʻo Fanongo Talanoa. Ko e ʻapi ko Vakuho, fanga ko ʻAlofaki. Pea ʻi heʻenau tali lotu, ko ʻenau tauhi lotu. Monūʻia ia Tonga he ʻaho ni. Ngāue naʻe fai ʻe kinautolu naʻe holomuʻa. Pea tukufakaholo mai ki he ʻaho ni. Fakamonūʻia ʻa Haʻameʻa. Kae ʻumaʻā hono fale. Kae ʻumaʻā e kāinga ʻo Haʻavakatolo. Hoko atu e Fanongo Talanoa ki he meʻa lelei ʻo e kosipeli. Ke ngaohiʻaki ʻenau moʻui mo ʻenau tui, ke fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu ia, fai tuʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō kau fusi. Fakafetaʻi. Atu. Mālō ʻaupito atu. Mālō. Fakafetaʻi ʻoku meʻa mai e Tama Tuʻi, hāʻele mai Tama Tuʻi, Faleʻofi. Fakafetaʻi, kau mai, kau fononga kotoa pē. Talitali lelei kimoutolu he afe mai. ʻOku meʻa ka tau fononga. ʻOku ʻamanaki atu. ʻAlu mo Fiti, ē? Fiti lahi ʻalu. ʻAlu. Kau fakamafola fakatonu mei Haʻavakatolo, mau fononga eni ʻo fou fakahihifo ai pē ki Muifonua. Fakamatala mālie ʻo e fuʻu puaka ʻo Fanongo Tanoa. Naʻa tau fanongoa, ko eni e kāinga Kavafusi. Ko mai e toenga kau siʻi kau fefine, kau fineʻeiki ʻo e lotu. Mahino ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo talitali lelei. Pea mo hono talanoaʻi ke fakahaofi ʻa e misinale. ʻE taha foki e ngaahi talanoa ki he maka hangē ko ena tau fanongoa, ko e maka eni ʻi he taʻu 1826 ne tūʻuta mai ai ki Tonga e kulupu e kau misinale. ʻA ia ko Sione Tōmasi, kau mai Sione Hutchinson. ʻA ia ko e fatongia ko hono fakahake ʻo e lotu ki Tonga. ʻA ia ko e 1828 ia. ʻA e alēlea ai ʻa e houʻeiki ʻe toko tolu. Houʻeiki ʻe toko tolu naʻe meʻa ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e lotu. Ko Vahaʻi mei Foʻui, ʻAhomeʻe mei Haʻavakatolo, ʻo pehē foki mo Heukava. ʻI he lalo ua ko eni fakahoko ai ʻa e lotu mo e maka ko eni. Ua ko Fanongo Tanoa. ʻA ia ko e ʻaho, mau aleaʻi e ngaahi founga ke fakahaofi ai ʻa e misinale. Ko e taha eni e ngaahi founga naʻa nau ʻomai ʻi he ʻaho ia, ʻe kau houʻeiki ʻe toko tolu ko eni, naʻa nau alēlea ʻi he lalo pua Tonga. ʻA ia ko e pua ko eni ʻoku ʻiloa ia ko e pua ko Fanongo Tanoa. Mahino ko e fanongo ki he talanoa lelei, ʻa e alēlea ko eni, ke fakahaofi ai e ongo misinale. Pea ʻomi ai kinaua ki Vahaʻi ʻo tauhi ai. Tauhi ai kinaua ʻi Vahaʻi. Ko e talanoa foki ki hono ʻave kinaua. Hono ʻave kinaua. ʻA ia ko e fakamatala eni ʻoku meimei ki he anga pehē ni. Naʻe talitali lelei kinautolu ʻe heʻene ʻAfio ʻAleamotuʻa. ʻA ia ko e talanoa eni ko hono kolatakiʻi atu ʻa e ongo misinale. ʻA ia ko e lava ko ia e talanoa he lalo pua ko Fanongo Tanoa, ʻe nau aleaʻi e founga ke fakahaofi ai e ongo misinale. Pea naʻe lava heʻenau loto toʻa mo ʻenau ngāue fakataha ke holatakiʻi ʻa e ongo fāmili ni mei Kolovai, ʻi he malu ʻo e pō, pea nau hūfanga ki Foʻui ki ʻapi ko Kolose. Pea mei ai, naʻe fakafolau kinautolu ʻi ha pōpao ʻi Kolomotuʻa. Talitali lelei ki ai kia Haʻameʻe ʻe haʻana konga kelekele ʻi he matāfanga ko ia ʻa Kolomotuʻa. Pea naʻe fakahā ai ʻe Haʻameʻe ʻene tukupā ke ne fekumi ki he uho ʻo e lotu, ʻa ia ko e lotu faka-Kalisitiane ʻi he kelekele ni. Pea tō ai pē mo e hingoa ʻo e kelekele ko Vakuuho, ʻa ia ko e kelekele tupuʻa ko ia ʻoku ʻiloa mo fakahingoa ko Vakuuho. Ko e hangeʻanga ʻo e folau, e pōpao ko ia mei Kavaku Fakaʻihifo ki Kolomotuʻa, ʻoku ʻiloa ʻi he matātahi, e fanga ko ia ko ʻAlofakielo. Ko e ngāue lototoʻa ko eni, naʻe tokoni lahi ki hono fakapapauʻi ʻa e moʻui ʻo e kahaʻu ʻo e tui faka-Kalisitiane ʻi Tonga. Pea toe fokotuʻu ai mo e tala tukufakaholo ʻo Haʻameʻe, ko e tāpuaki ki he loto fale ʻo Haʻameʻe. Ko e fale ʻo e Tuʻi Tonga, ʻa ia ko e Tuʻi Lolotonga, mei he fale ʻo Haʻameʻe. ʻI he ʻaho ni, ʻoku fakalāngilangi, ʻoku fakalāngilangi mo fakahikihiki ʻe Haʻavakatolo ʻa e hisitōlia mahuʻinga ni. Pea ko ha kolo ʻoku makatuʻunga ʻi he tui faka-Kalisitiane pē taha. Ngāue mo tokoni ki he ngāue fakataha, pea mo nau ngāue fakataha maʻa e lelei ʻa e kakai. ʻE taha foki e kiʻi fakamatala nounou ʻoku ou kau fakataha hono tuku atu. Ka ko e hisitōlia moʻoni ʻo e ngāue ni, ʻi he ala maʻu ia mei he ngaahi tohi ko ē naʻe foaki ʻe Heleni Taliai, pea fakafofonga ʻaki ʻa e senituli ua ʻo e lotu, ke toki laulau tohi ai, pea lava ke maʻu ai ʻa e ngaahi fakamatala totonu. Ko e fakalavelave atu ko eni mei he tafaʻaki fakahihifo ʻo Tongatapu. Tafaʻaki fakahihifo ʻo Tongatapu, kuo mau laka mai, aʻu mai ki Kanokolu. Ko ia ko e kononga, ko e fou eni ia ki he maka hakeʻanga e lotu ʻi Haʻatafu. Pea te mau toe toki foki mai ʻi Kanokolu, ke fakakakato ai ʻa e maka ko ia, ko e fuofua sākalamēniti ia naʻe fakahoko ʻe he ongo misinale ʻi he vahenga hihifo, fakahoko ia ʻi Kanokolu. Pea ko e ngaahi ʻēlia tupuʻa ko eni, ʻe toʻo mei he ngaahi tuʻunga kelekele mo e hisitōlia ʻo e fonua, ʻi heʻene tukuʻau mai mo e fononga mai ko ia ʻa e tukufakaholo ʻo e tau fakatokomotuʻa ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi koloa fakahisitōlia ʻo e puleʻanga ʻoku tau ʻinasi fakataha ai. ʻA ia ko e maka fakamanatu ko ia ʻo e ʻuluaki sākalamēniti, ʻosi maʻu mālie ʻa Kanokolu. Mau aʻu mai ki he fakahake ki Kolo Taupotu, ki he tafaʻaki fakahihifo ʻo Tongatapu. Mei he fau tāupe, mei Haʻatafu. Kuo teki kātoanga e kāinga, ka ko e kāinga ʻo ʻEne ʻAfio, kau kau fakataha ʻi he teuaki ʻo e fakamanatu ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Mau aʻu mai eni ki he maka ki falelotu, teuteu ke fakahoko atu e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Tour guide should take a leak out of this. 302 hake ʻa e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga, taʻu 1826, aʻu mai eni ki he 2020. Where would you like it? ʻA ia ko e lotu. Ula. Sai pē ka afe mai pē meʻa leo, meʻa pē ia he, meʻa leo. Ko e mita ʻe 5 ke, 5 ke tōmui ʻa e konte. ʻE fakaʻoka pē ia. Kapau ke meʻa mai pē, sai pē. ʻAi naʻa ku toki haʻu ʻi kolo ka tau pehē ko Kolovai. Tau lotu atu. Tau lotu ʻe mini kanipeli tō nani. ʻAlo, ko e meʻa hifo. Mālō kia Fatehau. Ngāue lahi ko eni mo e talitali lelei. Afe mai ʻa e Fale Tupou, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. ʻE fakatapui ʻa e maka ko eni. ʻE toe fakamanatu pē ʻa e hakeʻanga ʻo e lotu. ʻE lahi pē ngaahi faingamālie ia ʻi he ngaahi fanga mo e ngaahi loloto. Kae fakatonuʻa pē ʻa Haʻatafu. Fai mai e folau ia. Faifai pea nau tūʻuta mai. Ko e hā e lōloa e folau. Hā e lōloa ʻenau tali e kiʻi fanga. Naʻe faifai ake pē ʻo nau tūʻuta mai. Maka ko eni, maka fakamanatu eni e hake ʻa e lotu. Hake mai ʻa e ongo misinale ia ʻi, ʻoku monūʻia ai ʻa e lotu ki he fāmili ʻoku nau ngāue ʻaonga ʻaki. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe Kau Fātupou ke hiki mai e maka ki ʻolunga ni, ke faingofua ki he kakai. Pea langa ki he falelotu eni ko e fale fakamanatu eni, ko e hake ʻa e lotu. Tuʻu ai pē ʻi ʻolunga ni, faingofua ki he kakai kuo afe mai, maʻu pē ʻi ʻolunga ni e talanoa, pea nau fānau lotu, pea nau foki. Mahalo kau e kiʻi ʻapisiasi ko eni, ʻapisiasi lahi taha afe mai e kakai ʻo lotu heni. Eni ko e kau folau ʻi ʻEva, nau ō mai ki Foni, nau hifo mai, fai ʻenau fakafetaʻi ʻi ʻapi ni. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau muimui mai. Ke fakaʻilongaʻi e senituli ua e lotu. Ke fai haʻatau lotu fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e ʻofa lotu ʻa e ʻOtua, ʻafeʻi mai e kosipeli ki hotau fonua ni. Ka naʻe ʻi heni e kiʻi fanga fāmili. Fata ki hau. Kae masimaima. Mo kinautolu ʻoku tuku fakaholo mai ki he ʻaho ni. Naʻa nau fakafaingamālie ʻa e lotu. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu. Fakaafeʻi e Tapinisi, tatala mo e maka. ʻI he fai ʻetau lotu, fai ʻetau hoko atu. ʻOku fokotuʻu ʻa e maka ni ko e fakamanatu, ko e feituʻu ia naʻe ʻuluaki fai ai e sākalamēniti ʻohomohe ʻa e ʻEiki ʻe Misa Tōmasi ʻi he ʻaho Sāpate ko hono 1 ʻOkatopa 1826. ʻE fokotuʻu ʻa e maka ni ʻe ʻEne ʻAfio ko Kuini Sālote Tupou mo e houʻeiki, pea mo e kāinga Tonga. Meʻa mai kiʻi fakamatala ʻi lalo, kiʻi fakamanatu, mo e kiʻi ngaahi fāmili naʻa nau ʻofa he ongo misinale ʻo fakaafeʻi kinautolu, fakaafeʻi kinaua mo e kau folau, ʻo tauhi kinautolu. Maka ko eni ko e maka pē ʻi lalo, naʻe finangalo pē Tupou ke ʻomai ʻa e tolonga ni. ʻOku mālō pē ki he fāmili, ko nautolu e kelekele. Naʻe hake ai e lotu, ka ʻoku hiki mai pē ʻetau fakamanatu ʻo fai ʻi ʻolunga ni. Fakamālō atu Fatu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu. Taʻeʻaloʻaloa. Ke monūʻia e kiʻi kelekele ko eni. ʻIo. ʻA e tūʻuta mai ki ai ʻa e kosipeli mo e ongo misinale. ʻIo. Kakai naʻe ʻi ai pē, kakai ʻa e ʻAfiona, naʻa nau tauhi muifonua. ʻIo. Pea nau talitali lelei ʻa e hifo mai ʻa e kosipeli. Ke fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ongo misinale. ʻIo. Sē Tōmasi mo Hasione. Naʻe ʻikai faingofua ʻa e pole ke ngāue maʻa e ʻAfiona. Ka naʻa nau folau mai pē he tui mo e falala. ʻE muʻomuʻa mai ho ʻaloʻofa ʻo talitali kinautolu ki he ʻotu motuʻa ʻofa. ʻIo. Mau foki mai, Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni. Taʻahine ko Pilolevu Tuita, Lord Tuita mo e houʻeiki. ʻIo. Mau ō mai pē ke fakamanatu senituli ua eni ʻo e lotu, ka ne tāua e kiʻi fanga ko eni. Ka ne tāua e kiʻi kāinga ni. Ko e hā nai ha talanoa te mau fai he ʻaho ni. Ko ia mau fakafetaʻi atu, fakaʻilonga e siasi, kae ʻumaʻā e kiʻi kāinga ni, Fatuʻakehau, faifekau, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Haʻatafu. Hiki hake mau fakamālō. Ko e ngāue kotoa pē kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa Tonga. ʻIo. Lau ai ʻa Haʻatafu, mei he koloa ʻa e siasi. Ko eni kuo fai e talāsiti ngāue. Ngaahi kiʻi ʻā ko eni fakalele falelotu ke masani. Ke hoa ʻenau tauhi lotu, mo e maka mahuʻinga ko eni. ʻOku tui hanau ʻapisiasi. Ko ia mau fakamālō atu. ʻAfe mau fai mai, fakaʻatā kimautolu ke hoko atu e fatongia. Koeʻuhi ko e konifelenisi ʻoku tali mai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻE kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mou fie meʻa ke maka mo meʻa mai, ʻe pē mo toe fakamālō. Ka hili ia te tau hiki ki he maka sākalamēniti ʻi Kanokupolu. Mālō. ʻIo. ʻIo. Fononga atu ai, fononga talanoa mālie ki he maka. Ko e maka pē naʻe ʻi lalo ʻi he matāfaka. ʻIa, lava ke lelei ʻa ʻEne ʻAfio ke hiki mai ki ʻolunga ki he kelekele ʻo e siasi. Koloaʻia ai ʻa e ngāue tauhi fonua. Kātaki e hau kau mai kāinga. ʻOku ʻikai ngata pē he fungavaka ʻo e lotu, ka ko e kāinga pē he lausiʻi ʻo e kātoa. Ko eni ʻa e maka maile ʻoku tau kau fakataha. Naʻe kole mai pē ʻo te ʻa meʻaʻanga ko ē naʻa ku meʻa ai pē. Fai ki lotu, ka tala maka fai ki lotu, tau fai kia mo ko. ʻAlu tau ko ai. Tapu atu ki he kāinga ʻeiki ʻo Tupou, Kanokupolu. Mālō ʻaupito, mālō e tau, e tau kiʻi koloa ko eni. ʻO ko e senituli ua kuo mou toe tuʻu mai, kae ʻoua ke fakaakeake ʻi hono mole hoʻomou tāpuaki, mo e tau ʻi loto fai, ko e mau ngaahi konifelenisi. Mālō fau, mālō e ngāue. Mālō. Ko e Fakamatala ko ē hisitōlia naʻa nau hifo mai pē ka ko e mahuʻinga ko eni, ko e fuofua feituʻu eni naʻe afe ai e kau misinale. Pau pē naʻe pehē ki he kāinga Tonga naʻa nau tūʻulutui atu ai pē ai. ʻO fuofua fai heni ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻOmbo ʻa e ʻEiki. Ko ia, pakipaki ʻo e mā, ko e sino hotau ʻEiki, fai e kanokupolu. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻataʻa, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, fai e kanokupolu. Tau totonu ke mou monūʻia kanokupolu. Ko moutolu naʻe fuofua hiki ai e feilaulau ko eni. Ko e fakamanatu ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou toe fakamālō atu, ka Minisitā, fakamolemole. Ka tala ange ngāue ʻa e kāinga ni. Ko e maka ko eni ʻi lalo, ko e maka pē ia naʻe ʻuluaki fokotuʻu heni, Kuini Sālote, pea ko e kakai ʻo e Siasi mo Houʻeiki. Pea naʻe ʻi ai pē kiʻi taimi naʻe ʻikai ke tokanga mai Kanokupolu ke tauhi ʻenau maka. Pea hiki ki Siaʻatoutai ʻo tauhi ai, ka ko eni toe fakafoki mai pē ki ʻapi ni. Pea pē maka ia ʻa e kāinga, ʻa eni ʻolunga, ʻe fakamanatu ʻaki ʻa e senituli ua, ʻoku ʻi ai pē hono fakamatala ai. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi. Taha pē fekau ke fakamanatu ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko e pakipaki e mā, ko e sino tapu. Ko e inu e ipu naʻe lilingi he kolosi, ko e taʻataʻa tapu. Ko ia ʻoku lau ai homau monūʻia. Fakamolemole ai ʻemau angahala. Fakaʻatā ai kimautolu ke maʻu e moʻui taʻengata. Fanongo pē ki he kelekele ko eni, mo e kiʻi ʻapi ni. Ke ʻuluaki lea ʻa e misinale ʻi Tonga pea mo e fonua ni. ʻI hono pakipaki ʻo e mā, ko hoku sino eni, naʻe foaki ko kimoutolu. Toʻo eni ʻo kai ko e fakamanatu kiate au. Kiʻi ʻapi ko eni mo e kiʻi kelekele ko eni. Naʻa nau fanongo talanoa. Ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou. ʻIlonga hoʻomou inu ia. Tokoni ʻa homou loto mo homou laumālie ke hoko ʻi he moʻui taʻengata. Fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala. Lau ai hotau monūʻia. ʻAho ni ko e senituli ua ʻo e lotu. Meʻa mai e tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni. Pilinisesi Pilolevu mo Tuita mo Houʻeiki. Ki heʻene kau fakafofonga mei he ngaahi fonua ke mau fakamoʻoni. ʻOku kei mahuʻingaʻia pē ʻa Tonga, Kanokupolu, ke fakamanatu ʻa e fuʻu ngāue maʻongoʻonga ko eni. Ko ia tāpuaki mai e maka ko eni. Mo e ngāue kuo fai ʻe he siasi. Kae ʻumaʻā e tama pilinisi mo e fale Tupou. Hokohoko atu ʻemau fakamanatu ʻoku fai ki he ʻAfiona. Mo e pakipaki ʻo e mā. Pea mo e inu hono taʻataʻa, ko e ʻaho ni, mo e lotu ʻoku mau fai, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa tautolu kotoa ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOtua ʻe makani ke fakaʻilongaʻi ʻaki e konga kelekele naʻe ʻosi fakatapui mei loto langi ke fuofua fai ai e sākalamēniti ʻohomohe ʻa e ʻEiki ʻi Kanokupolu mo Haʻatafu ʻi he ʻaho 2 ʻo ʻOkatopa 1826. Kuo toe fakatapui ai e maka fakamanatu foʻou ko eni ʻaho 29 Sune 1626 ke fakamanatu ai pē ki he ngāue maʻongoʻonga naʻe fai ʻe he kuohili mo ia ʻoku tau koloaʻia ai he ʻaho ni. Ko e tala e maka fakamanatu ni ʻe he tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, ko Tupoutoʻa ʻUlukalala. ʻOku ʻi heni ai e siasi mo e fonua ʻi he kaungā fakafetaʻi ʻi he koloa ko eni ʻoku tau fakamanatu. Mālō ʻaupito. ʻOku ou ʻio mai ʻo lau fakalelei toenga. Mālō, tau kata. Mālō ngāue. Taimi ke mou tā ko i fatu. Mālō. ʻI Tonga ʻEiki. Ia, ʻe Tuʻi, ʻoku aʻutaki lelei atu ʻa e kau fakamafola ʻo e pongipongi ni, fakamafola Pavaka. Ia, ʻetau letiō 107.5 FM, kau fakataha atu ʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. ʻE kimoutolu kotoa pē he ʻotu Tonga ni mo e ʻotu muli na. Mau feinga ke muimui atu he ngaahi kata totonu. Pea foki ki he ngaahi ngāue kuo fakahoko ʻi he leʻo mo e ʻata. Ko e ʻuhi ko e fakahisitōlia, lava ke tau. Moutolu ko ē ʻoku mou folau mai mei ʻotu muli na, mou fetuʻutaki mai ki he 22296, pe ko e ʻōfisi he Vikilani House ʻi loto Nukuʻalofa. Mau foki mai eni mei Moefonua, mei Haʻatafu. Hifo mai he maka sākalamēniti, hangē ko ia naʻe fakahoko ʻe he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Foloaʻia. Ia, ʻoku fakamatala e ngaahi tohi kuo hiki ki he fuʻu maka. Ke mahino. Aʻu mai ʻa e ongo misinale ʻi he fonua, naʻa nau kau he tūʻulutui, fakahoko ai ʻa e ouau ʻo e sākalamēniti, toputapu mo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Pea fakaʻinasi ai ʻa e vāhenga hifo he fonua, pea ʻoku ʻikai kei Tonga ʻEiki pē, ka kuo ʻinasi ai ʻa e ngaahi ʻotu motu hono kātoa. Kau fakataha atu pea mo kinautolu e ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻIo, naʻe tupulekina hangē ko e talanoa ʻa e himi, e ngaahi puleʻanga ʻi māmani fuli pē. Ka ʻoku tau ʻinasi, ʻo tau koloaʻia e ngaahi ʻaho ni. Ko e maama ko ia ʻoku tau kei tauhi. Tau kei tauhi mai pea tuku fakaholo ʻi he fānau. Hangē ko ia naʻe sema ki ʻIsileli, ko e tauhi ʻa e ʻOtua, ko ia pē taha ʻetau mataʻikoloa. Pea tohi ai mo e moto ʻo e fonua, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia e tofiʻa. Kuo pau ke fakapipiki e ngaahi ngāue kotoa pē kuo tau fakahoko ki he ʻOtua Māfimafi. Mau aʻu mai ki he matanikolo. Mau aʻu mai ki he matanikolo, ʻoku koloaʻia ʻaupito ʻa e ahi ʻo ʻUlakai. Ahi ʻo ʻUlakai ko ʻAhau eni. ʻA ia naʻe ʻi ai pē talanoa ki he fou mai ʻa e ongo misinale ʻi he ngaahi kolo kehekehe ʻo aʻu mai ki ʻAhau ni, hifo atu ai pē mei ʻAhau ki he ngaahi kolo ʻo aʻu atu ki Haʻavakatolo, hangē ko ia naʻa ku fakatalanoa ki ai ʻanenai ni. Mei he puha ko e fanongo talanoa, ko e hala fononga ʻo e pulopula ʻo e lotu faka-Kalisitiane naʻe tō ki he fonua. ʻIa, ʻi ai mo e kau fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e kau houʻeiki lalahi ʻo e fonua naʻa nau feinga ke fakahaofi ʻa e ongo misinale, ko ia ko e kuonga ʻi he taimi ko ia ʻi Hihifo ni, hangē ko ia ʻoku ʻasi ʻi he hisitōlia. ʻIa, tauhi ai mo tuʻusiaʻaki ʻa e lotu faka-Kalisitiane ʻo aʻu mai kuo taʻu 200 eni ʻa e lotu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kei toka ʻene melino ʻi he vāhenga ngāue mo e takai ʻo e fonua. Ko e meʻa ko e double bless. The pretty Tongan girl, Taini, eh? Eh? My pretty girl. Wow, and one. Ke kau atu e fakamafola e ngāue fakahisitōlia mo e ngaahi mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻE ʻinasi ai. Ke ʻinasi ai e Tonga kotoa, ke fika ke nau. ʻOku ʻi ai e konga siʻi nautolu. ʻA e faiako, kae ʻumaʻā e puleako, fānau ako. Tapu atu Fakaʻoho. Tama Kolovai. Kau taitai lelei afe mai e fononga ko eni. Fakahū e ngāue kuo fai. Mālō mo ata, kuo ke koloa ko eni. E poupou ke fai ako. Kamata ai pē ako mei Kolovai. Ko e ako ai ʻa Tonga, ka ko e Fakafetaʻi. Tauhi ako kuo fai taʻu eni ʻe 200. Fakafetaʻi naʻa pē foki mai he 28, ko e senituli ua, ka ko e fakafetaʻi. Mālō. Mālō. ʻE fakamolemole mai ʻo tatala ʻave. Fakamanatu eni naʻe fakaola ʻe he Komiti Kauniti Tupou ʻUlukalala. ʻAho 29 Sune 2020. Fakamanatu e senituli ua. Fakatoka e makatuʻunga ʻo e ako ʻi Tonga. ʻI he ʻapiako Uēsiliana ko Nāsaleti ʻi Kolovai. ʻAho 28 ʻOkatopa, taʻu 826. Mālō. Ua mafimafi mau fakamālō atu. Fakafetaʻi. ʻE ʻope kosipeli, hono tūhulu ko e ako. ʻIo. ʻE ʻikai ako e fonua, tuai, ʻa e mahino ʻa e kosipeli. Moʻoni ia. Ko e ongo nāunau mo e ongo koloa, ke na fononga fakataha pē. Fakafetaʻi. ʻI māmani ʻa Tonga. Mālō ʻene afe mai mei Taliata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Motuʻa ai ʻa e kiʻi akoʻanga ko eni ko Nāsaleti. Mālō. Hoko fakataha pē senituli ʻo e hake ʻa e lotu, ko e senituli ʻo Nāsaleti. Mālō. Ko e fai ʻenau kātoanga, ko e fai ʻenau fiefia. Ko e afe mai ko eni ke fakaʻiloaʻi maka ʻo e senituli, ʻo e taʻu 200 ʻo Nāsaleti. Mālō. Tāpuaki mai e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Fale Tupu. Mālō. Kimautolu kotoa pē, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻOtua, feohi mo e Māʻoniʻoni, tautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, mau poaki atu. Mālō ʻaupito. Thank you, President. Mālō. ʻA ia ko ia naʻe fakaongo atu ki heʻetau fakamafola fakatonu. Naʻe fokotuʻu ʻa e lotu, fokotuʻu ai pē mo e ako. Faingofua ai ʻa hono tali ʻo e lotu. Ko hono mahinoʻi ʻe he kakai ʻo e fonua ʻa e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko. ʻA ia ko e ngaahi feituʻu fakahisitōlia ko eni, kuo tau kau fakataha ai he pongipongi ni. Matāfanga eni ʻi Kolovai. ʻA ia ko e tafaʻaki fanga eni ʻoku hā ia ko ē ki Nukuʻalofa. ʻI he taupotu mai, ʻi he folau atu mei he tafaʻaki fakahihifo. ʻA ia ko e tafaʻaki ki Kolomotuʻa. ʻAi, talanoa kita. Pamalu, wata. Tahi ē. Fai pē lotu, fai pē sākalamēniti. ʻAi mahuʻinga ʻa e meʻa naʻe hoko heni, ʻa e tokoni ia ki hono fakalotoa ʻa ʻAta mo Houʻeiki. ʻA e ʻahiʻahi heni, ko e lotu moʻoni ʻoku nau ō mai mo ia. Naʻe fekau ke nau taʻofi e tahi ʻene hua mai. Naʻe hunuki ai e misinale hono fakamalu. Pea haʻu pē tahi ʻo ʻikai ke toe paasi mai e fakamalu. Pea ʻi he lea e fakamalu mana ʻo Tōmasi, ko e kiʻi panga eni ko e tahi. Ka lele ki kāinga foki nau manavahē tuʻu ai tahi. Ka ko e ʻikai pē ʻoku fai e misinale, ka ko e tahi, kei tahi pē, kei tahi pē. Ko e ʻuhinga ia ki he fatongia ʻaho. Ko e lea pē ke talaange. Ngāue ai, ko e sokolo ka mai kāinga. This monument was unveiled by His Royal Highness the Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala on June 29, 2026, to mark the bicentennial anniversary of Reverend John Thomas' foundational testimony on July 9, 1826, at Keitahi Beach, Kolovai, where Tongans witnessed that the omniscient God is the truth and a way and a life. ʻOtua Māfimafi, mau foki mai Keitahi. Naʻe mana heni ʻa e ʻAfiona ʻo fakafaingofua ʻa e ngāue ʻa e misinale. Mālō naʻe aʻu mai hoʻo māfimafi, taʻofi e tahi mei heʻene hua, ke tokoni ia ki he tui ʻa ʻAta mo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua ni. Naʻe ʻikai ko e mana ia ko ha meʻa fakatēvolo. Ko e mana ko e meʻa fakaʻotua. Pea naʻe vaka ai e ngāueʻi hoʻo kosipeli. Pea ʻoku heni e Tama Pilinisi ke fakaʻiloaʻi. ʻOku monūʻia, naʻe mana pē ʻa Tonga ni. Mana ia ki he ngaahi ʻotua muʻa. Mana eni ʻOtua moʻui. ʻOku tuʻu ai e lotu faka-Kalisitiane. Mālō e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kāinga Kolovai mo Hihifo, ke fakaʻilongaʻi e senituli ua e lotu, ʻoku tuʻunga ai ʻemau fiefia mo e fakataha ʻoku fai mai. ʻE afe mai e kakai ke mamata ʻi he maka ko eni. ʻOku mau kole atu ke fakatapui, nau foki mo e talanoa lelei, nau ō mai ʻo mamata he mana ʻa e ʻAfiona. Ka kei mana ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi Keitahi, kae ʻumaʻā ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia tautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Oh, this is the last one. We are going back to the church. If you are able to join us, if you want to take a break, please come back for lunch at 12:30 or 1. So, mālō ʻaupito, the minister, and lava ʻetau fatongia. Mālōlō atu pē ʻo lava atu pē fai lotu. Fai groundbreaking ʻi mai. ʻIo, ʻa tau ki ʻita. Three, two, one. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Okay, mālō. Mau i tahi, ē? Mālō. Ko e lau kakato ia e polokalama fakamafola makehe ʻo e pongipongi ni, mei he ngaahi feituʻu fakahisitōlia ʻo e lotu mo hono ngaahi maka fakamanatu. Mei he Muifonua, mei he Lausiʻi Hihifo. Fakaongo atu mei ai ʻa e fai fatongia ʻo e pongipongi ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻe kei haofaki e ngaahi hala fononga. Koeʻuhi pē ko e teuteu ʻo e pōlotu ʻaho ʻi he falelotu Huhuʻi. Ke mau tatau atu kimautolu hē. Ke mau tatau atu kimautolu hē. Ko ia ka mau foki ki he falelotu Huhuʻi. Hoko atu mai ʻetau fakamafola fakahangatonu e pōlotu ʻaho he ʻaho ni, ʻetau Letiō 87.5 FM. Pea ʻetau live streaming ʻi he Facebook mo ʻetau YouTube. Fakamālō ia e kau ngāue ʻo e ʻaho ni. Ko ia mo Pita Takafua, ʻo ma Tuilia Paea. Kau fakataha mo Siaosi Fusituʻa, mei he Letiō Tamaohi mei Aotearoa. Mo kimoutolu hono kātoa pē, kau ʻinasi he ngaahi ongo letiō ko eni. Ia Kulina, kau mai ʻo Tonga ni, 87.5 FM, kau fakataha mo ʻetau live streaming, ʻi he ngaahi fakamafola. Ko au Filisonu Fineanofo. Ke mau tatau atu hē, mo e fakaʻamu pē naʻe ʻautaki lelei atu. Tau toki hoko atu e falelotu Huhuʻi mei Kolovai ni pē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Tau fakamafola fakatonu e pongipongi ni mei he falelotu Huhuʻi, mei Kolovai. Hangē ko ē naʻe ongona he ngaluʻea ʻanenai ange, ʻa e lava ke fakamanatu e ngaahi maka fakamanatu ʻe valu. Ngaahi ʻēlia kehekehe ia kuo fai mai ai fou he pongipongi ni. Fakakoloa he tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻA e tatala e pulonga e ngaahi maka ko eni ʻe valu he pongipongi ni. Hoko mai ai pē ki he pōlotu ʻaho. Ko e ouau eni e ngaahi fakafetaʻi vāhenga Hihifo. Pea tau kau fakataha ai mo kimoutolu he tau fakamafola ʻo e pongipongi ni. Ko e sea ʻo e pongipongi ni, ko e tiuta lahi Kolisi ko Siaʻatoutai. Toketā Faifekau, Toketā Lusiale Lopakitea Uasike Mone. Kau hiva vahefonua Hihifo, vahefonua ʻAositelēlia, vahefonua Nuʻusila. Nautolu te nau fakahoko e pōlotu ʻaho ʻo e ʻaho. Kuo koloaʻia e Tonga kotoa he ngaahi ʻaho ni. ʻI he maama naʻe tutu he fonua mei he tafaʻaki fakahihifo ʻo Tongatapu ni. Hangē ko ia ko e ngaahi polokalama naʻe fakafou atu ʻi he pongipongi ni mei he maka fakamanatu he hake ʻa e lotu. Ongona atu ʻa e fafangu kuo tā. Mahino kuo tōmui ʻetau polokalama, naʻe mahino ʻe kamata he 10:30. Ka ko eni kuo aʻutaki mai ʻa e fononga hili ange ko ia hono tatala e ngaahi pulonga, e ngaahi maka ʻe valu naʻa ku lave ki ai. Ko e polokalama, ko e pōlotu ʻaho mo e fakafetaʻi ʻi he falelotu Huhuʻi mei Kolovai. ʻAho Mōnite eni ko hono 29 ʻo Sune, taʻu 2026. Tau kamata e polokalama e pongipongi ni. Ko e sea, Faifekau Toketā Lusiale Lopakitea Uasike Mone, tiuta lahi e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻA ia, ko e hiva te ne tataki e ngaahi ouau hiva, ʻe fakahoko ia he vahe Hihifo. Himi ʻuluaki ʻe lau ia ʻe Poloniuini Kātoa. Lēsoni folofola ʻo e ʻaho ni, lau atu ia ʻe Lesieli Vaea. Hoko ki he lotu, fakahoko ia he sea ʻo e pōlotu ʻaho. Muimui mai ai ʻa e lotu ʻEiki. Ke tau hiva. Lau pē ʻe he tohi Saame ʻe ʻi ai ha ngaahi hau te nau fakavaʻevaʻe ki he lotu Tohi Tapu. Ko e ngaahi tuʻi sapa te nau taki muʻa ai, lahi pē ʻenau paʻanga te nau ʻomi ʻo foaki. Veesi fakaʻosi. Hono ʻikai fakaofo, hono fai ʻe he kakai Tonga kuo ongoongo ʻi heʻenau faʻa foaki hako ʻo e tuʻi sapa, mou tuʻu hake fiefia. Fakaili ʻa e tauala, tali homou fatongia. hifo, tau fanongo ki he folofola. Folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, 4 ʻo e vahe, 9 ʻo e veesi ki hono 12. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 9 ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko e meʻa ki he ʻofa ki he kāingalotu, ko e ʻumaʻā ʻemau tohi atu ai kiate kimoutolu. He ko e haʻa akonekina ʻe he ʻOtua kimoutolu ke feʻofaʻaki. ʻIo, ʻoku mou fai ia ki he kāinga kotoa pē ʻoku ʻi Masitōnia kātoa. Ka ʻoku mau enginaki atu, kāinga, ke fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he meʻa ko ia. Pea ke mou kakapa, ke mou moʻui haonoa, pea ke takitaha fai hono lakanga. Pea ke mou ngāueʻaki homou nima, ʻo hangē ko ʻemau tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Koeʻuhi, ke taau hoʻomou fakafeangai ki he kakai ʻo tuaʻā, pea ke ʻoua te mou moʻui falala ki ha taha. Ko hono ngataʻanga ia ʻo e folofola ʻo e pongipongi ni. Ke tau lotu. God of all nations, Lord of all people, God and Tonga, our inheritance, the blessings of your people from generations to generations. In Tonga for 200 years, worshiping the one true, living, gracious God. Ko e ʻOtua mo Tonga ia. Ko e tofiʻa ho kakai ʻe Sihova. Ko e monūʻiaʻanga ʻo e ngaahi toʻutangata. Ko e makatuʻu falalaʻanga ne fakatoka ai ʻa e lotu folofola ʻi he ʻofa taʻengata ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e fakafetaʻi ia ʻoku kātoaʻanga mai ki ai ʻa Hihifo mo e konifelenisi hono 102 he houa ko eni. Ke lotu, ke maʻalali, ke manatua hono fakatoka ʻe ʻAta mo e houʻeiki ʻo Hihifo ʻa e maama ʻo e kosipeli hono tofiʻa. Kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, siʻenau fakahīkihiki ho huafa ʻaki ʻa e laumālie ʻoku manako ki he lao ʻa Sihova. Pea talitali ʻaki ʻe he Tuʻi ʻo Tonga, ʻe he Pilinisi Kalauni, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻa e konifelenisi ʻa e ʻOtua, mo e senituli ua hono ua ʻo e lotu fakakalisitiane ki he lausiʻi. Pea ko hono moʻoni ia ʻEiki Sihova, ʻoku monūʻia pē ʻa e kakai ʻoku manako mo fakalaulauloto ki hoʻo lao. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo Tonga mo ʻeni kiʻi fonua. Ko e ʻOtua ʻaki pē ʻa Sihova. Fakamolemole ʻi ha fakatanga. Fakamolemole ʻi ha loi ʻemau ʻofa. Fakamolemole ʻi haʻamau hiki mei he ʻuluaki makatuʻunga pē ko ia kuo loa kāliu hono fakatoka. Fakamolemole ʻi haʻamau fakatūkia ʻa hoʻo kosipeli mo hoʻo ngaahi ngāue fakamoʻui ʻi homau lotolotonga. ʻI hoʻo fai meesi ʻe ʻEiki Sihova, ke ke fakamolemoleʻi kimautolu. Meʻa mai ʻemau punou ni, ʻo tali ʻa ʻemau lotu, ʻo maluʻi ai pē ʻa Tonga, ʻa Tupou mo e houʻeiki, Palesiteni, Sekelitali Lahi, ʻEiki Kātinale, mo e kau taki lotu ʻo e fonua. Pea mo ho kakai ʻEiki, ke nau nofo maʻu ʻi hoʻo folofola. Mau hanga hake ko ʻAhio ē, houʻeiki ʻo e fonua, mo e ongo misinale ʻo ʻemau kātoanga ni, ko e ama takiloa ʻo e lotu fakafolofola. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ke ke hāʻele mai, pea ke ngāue mai Laumālie Māʻoniʻoni. Fāʻofale ʻi he lotu fakafetaʻi ni, pea mo ho kakai ke mau loto faleʻia ai, ke mau manako ai pē ki hoʻo lao. He kuo tō ʻa e fuʻu ngeia hoʻo folofola ki homau loto. Kau hiva ē ʻo e vāhenga fakahihifo, pea mo e kau peau ʻo e ongo kuo folau mai ai ʻa e vahefonua ʻAositelēlia mo Nuʻusila, pea mo ho kakai kotoa ʻEiki. Tuku ke mau fakalaulauloto ai he taimi kotoa ʻi he lao ʻa e ʻAfiona, pea mau ʻofaʻi ai pē hoʻo kosipeli kuo fakatoka, ʻo tauhi maʻu ke feʻaʻau mo homau ngaahi ʻalunga kotoa. Nofoʻaki tali ai pē ki hoʻo fakamoʻui ʻe Sihova. Mau hapai hake ʻa e fonua, ʻa e Tama Tuʻi, Pilinisi Kalauni, houʻeiki ʻo e fonua, Pilinisi Ata mo e vāhenga fakahihifo. Tali ā e fakafetaʻi ni pea tataki ʻa e ouau lotu ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.